Oke, rahajeng peteng semeton. Kita berada di Jalan Bypass I Gusti Ngurah Rai. Kita akan menuju Karangasem. Dan ini yang bersama. Oke. Sekarang aja Ngurah, oke. Kita lagi menunggu teman-teman karena yang kita ajak di mana kalian ini. Jadi kita lagi menunggu. Kita nunggu jadi bypass biar bareng-bareng. Ya. Ya, kita nunggu di bypass biar pas. Ya. Pas banget lokasi ini. Pokoknya gimana keseruannya, saksikan terus nih. Pokoknya, yes. Remote, Calonarang, Putus Titi, apa sekarang? Ditunggu. Ya, kok putih-putih sih tadi udah putih. Pasti di pura nih. Nih, pasti ikutin terus ya. Oke, kita sudah sampai di lokasi. Karena sekarang sisionya belum keluar. Ya. Ada Cek Lola. Ada Bli Made. Ada Dulu. Ada Cek Ira. Kita Calonarang set-set. Oke. Pokoknya gimana keseruannya? Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Pokoknya rahayu. dari menang-menang lo racun. Oh, berarti penanganan kuat. Penanganan kuat langsung naik ke Sanglah. Ke Sanglah, benar. Ke Sanglah. Coba kita setelah waktu 30 menit itu. Benar. Dia banyak motor ya. Tadi beda motor. Bang pertama itu 30 menit. Bungut ya. Kayak di waktu sepak bola, jangan tambah-tambah. 30 menit setelah waktu nih. Oh. Motor bebas motor ya. Oh. Bang pertama dari waktu nih. Jangan selamat ya. Bukannya selamat malah bangkrut. Tapi kalau cepat, sedot racun nih maksudnya tuh dia cepat. Iya. Sedot racun di bawah. Racun nih, sedot. Dia misalnya dadong-dadong. Ada kotor itu. Di bawah. Aduh, tuh bahaya. Eh, tali mah nyambung nih. Tahu nih, ada kejadian. Ada jauh nih. Ada kejadian apa? Aduh, coba lipi gitu. Lipi apa tuh? Lipi apa nih caranya nih, berbahaya atau nih nas nih nemu atau apa? Oh, lipi samping aneh-aneh lilit-lilit tuh. Sing lipi siapa? Lipi apa tuh? Lipi apa dah nih? Kobra. Wah, Cil Mojo. Adi sama apa? Asik, goyang, goyang, ho, eh, ho, eh, ho, eh, ho, eh, ho, ho, ho. Celangi, celangi. Hai, Dek. Kalau aku lihat kamu persis kayak peraturan pemerintah, tahu? Apa peraturan pemerintah? 3M. Apa tuh? Memakai masker, menjaga jarak, dan mencintaimu selamanya. Apa? Adi. Kéngkén. Né bencong sujati. Yén bencongé mai. Kéngkén. Beli langsung magedi. Tinggalé. Kéngkén. Eh, sekan nak ngerayu, nak. Coba gending, Ci. Benar. Ini nih gending, Cang. Yén adi demen kin lindung. Eh, ikan lagu itu, ikan tuh, ikan tuh, ikan tuh. Lindung. Oh, lindung. Ada, ada, ada. Yén adi demen kin lindung. Makecus. Aduh, pengorengan adi né gedé. Gitu. Lindung beli adi sing ngidang makecus. Lindung beli ba pasti nyaman bubuk malingkuh di pengorengan tiangé. Wow. Ning pur. Siapa? Do nyai petantang petenteng, cang nawang nyai jegég nebian pupur. Béh. Tong tang tong teng nong nang neng pur nang tong nang zir. Artiné? Nak begamel. Kaleak wéh. Warah, warah lawan sira Sri Walunata. Nah, kéngkén né jani. Sanggup né apa tusing? Masaut, masaut. Masaut né, lo. Oh. Sami tepuk tangan, tangan, sairing. Ya, sairing. Nah, nah, nah. Nah, bangkit lo. Klingklingang patih selepang layahé. Bang milu nak reh masih. Milu nyi? Milu. Dadi apa? Dadi bojog. Ampura, Bang Hyang titiang ngojah pawecana Ratu. Eh! Nyén cai sujatiné? Teka mai bani nebak tangkah wakéné kéto. Dang asik sirep jak tiba-tiba nebak-nebak kéto kéngkén maksudné. Eh, Walunata. Eh, Walunata. Oh, urus, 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 urus. Wah. Hei. Set. Hei. Set. Hei. Set. Hei. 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 Alon-alon, Patih. Acara tu, nah, dan anu yang anu, ya, nah, yang mungkin sampun terhibur lah, ya. Oke, semeton, kita sudah selesai ngayah niki ring Ulakan Karangasem. Ya. Ada Ketut niki, bawa nasi. Nasi. Dagang nasi mungkin. Ya. Nasi kotak, nasi bingung. Nasi kotak, nasi bingung. Nasi kucing. Nggih. Mbaknya Rahayu, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Rahayu.